Tillögur að nýjum sóttvarnaraðgerðum eru væntanlegar frá sóttvarnalækni á morgun eða hinn, en hann segir stöðuna hafa versnað frá í síðustu viku. Verði þær hertar, komi til greina að færri en 20 manns megi koma saman. Þetta var eins og í hryllingsmynd, segir eigandi 6 hunda sem drápust í eldsvoða í Kópavogi í gær. Hún heyrði angistar óp hundana en gat ekkert gert, 4 hundar lifðu eldsvoðan af. Vandinn er alvarlegur þegar þú þarft að horfa í augun á deyjandi börnum og getur ekkert gert til að hjálpa þeim, segir læknir í Jemen. Hjálparsamtök segja stöðuna aldrei hafa verið verri. Mun fleiri leita til hjálparsamtaka í ár en undanfarin misseri. Fólk segist kvíða fyrir jólunum. Formaður Fjölskylduhjálpar Íslands kallar eftir að ríkið létti undir með þeim sem verst standa fyrir jól. Rarik á Austurlandi prófa nú nýtt torfærutæki sem fer yfir land án þess að valda skemmdum. Stundum líka raflínur algjörar ófærur og þyrlu þurfti til að toga streng upp á fjallsbrún í Mjóafirði. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir skilar heilbrigðisráðherra minnisblaði á morgun eða hinn varðandi sóttvarnaraðgerðir. Ástandið fari versnandi. Smittölu lækki ekki eins og vonast var til á sama tíma og Landspítalinn sé á neyðarstigi og farsóttarhúsin komin að þolmörkum. 86 ný koronaveiru smitt greindust í gær og voru 73% þeirra sem greindust í sóttkví. Alls er nú 1062 í einangrun og 61 á sjúkrahúsi. Þar af 2 á gjörgæslu, annar þeirra í öndunarvél. Einstaklingur á nýræðisaldri, sjúklingur á Landakoti, lést af völdum COVID-19 í gær og er þá tala látinna í faraldrunum komin í 12. Sóttvarnalæknir segist hafa verið orðin mjög vongóður í síðustu viku að harðar aðgerðir sem gripið var til myndu skila árangri en hallað haf undan fæti. Í hádegisfréttum sagði hann rauðflögg á lofti. Er þetta Landakotssmitið sem er stóri þátturinn þarna? Nei, ekki bara. Þetta er náttúrulega sami stofn á veirunni sem er greinilega búin að koma sér víða fyrir og það er bara einn angi að þessu og við erum ekki svo sem búin að sjá fyrir endan að því að við getum átt að sjá fleiri smit í samfélaginu út frá Landakoti. Þetta er náða að dreifa sér víða en þetta er líka að koma upp annars staðar. Þórólfur skilar væntanlega nýju minnisblaði til heilbrigðisráðherra á morgun eða föstudag og segir að verið sé að meta stöðuna. Ég mun ekki leggja til að það verið slakað á. Við erum að sjá aðeins vestnandi ástand. Það er ekki bara það að tölurnar í smitum, nýsmitum sé að svona, ekki að fækka meira en raunberi vitni. Heldur eru bara líka vont ástand annars stað. Það er Landspítalinn, hann er konan neyðastig og er í erfiðleikum. Við erum með farsóttahúsin hér í Reykjavík, þau eru komin að þolmörkum. Þannig að þetta er svona farið að síga í verulega, þannig að þá þarf kannski að grípa til harðar aðgera það og eftir að ræða það betur og sjá hvaða möguleikar eru til í stöðu. Þórólfur telur eðlilegast að þær sóttvarna aðgeri sem ákveðnar verða náu til landsins alls. Eins og staðan er núna með að samkomu takmarkanir við 20 manns. Aðspurður hvort verið sé að skoða að lækka þau mörg, segir Þórólfur. Ef það verið niðurstaðan þá þarf bara að fara eitthvað neðar en 20. Hvað með verslunum og ákveðin hámarsfjöldi sem áður í verslunum, er þið tekið á því þá líka? Það gæti bara vel verið, en það er ekki búið að útfæra þetta í einstaka atriðum. En sérðu fyrir þeir að þeim veitingahúsum eru lokað og líkamsræktarstöðum aftur? Ég segið bara það sama, það er ekki búið að útfæra þetta, er bara allt sem við höfum verið að gera erum við að skoða og sjá hvaða möguleikar eru í þeirri stöðu. Undanfarna vikur hefur fjöldi smita meðal fólks yfir áttrætt aukist mjög og í liðinni viku rauk svo tala upp sem væntanlega má rekja til smitsins á Landakoti eins og sjá má á þessu línuriti. Áfram er þó smit algengast í aldurshópnum 15 til 24 ára og síðan milli 25 og 50s. Haukur, þau 86 smit sem greindust í gær, þau eru ekki öll tengd Landakoti, en hversu mörg smit eru rakin þangað? Ja, langflest tengjast Landakoti en alls hafa 117 einstaklingar smitast af COVID í tengslum við hópsýkinguna sem kom upp hérna á Landakoti, 57 starfsmenn og 60 sjúklingar og það skiptist þannig að 40 starfsmenn og 38 sjúklingar hér á Landakoti sjálfu hafa smitast, 6 sjúklingar og 5 starfsmenn á Reykjalundi og Sólvöllum 10 starfsmenn og 16 sjúklingar af 19 og svo bætist þetta eitt starfsmaður og eitt sjúklingu til viðbótar. Og hver eru viðbrögð Landspítalans við þessu?
Ja, við höfum reynt ítrekað, eða fréttastofan, við höfum reynt ítrekað að ná tali af talsmönnum Landspítalans í dag, en þeir hafa hvorki svarað símtölum né skilaboðum, þannig að við höfum ekki fengið nein viðbrögð eða upplýsingar frekari frá þeim í dag. Neumitt. Takk fyrir þetta, Haukur. Og því má við þetta bæta að það verður rætt við Kára Stefánsson, forstjóra Íslenskrar erfðagreiningar, stöðu faraldursins, hertar aðgerðir og ýmislegt fleira í Kastljósi í kvöld. Læknir í suðurhluta Jemen segist þurfa að horfa í augun á deyjandi börnum og geta ekkert gert til að hjálpa þeim. Aldrei hafa fleiri börn verið nærri hungurdauða og hjálparsamtök segja vandan aldrei hafa verið alvarlegri en nú. Samar er 8 ára gömul. Hún er alvarlega vannærð og vegur einungis 9,5 kg. Mariði, tabana, nýgur indiha iltabat, nýgur indiha sótaði og sífu hælta kama. تحتاج الى اكل فنان تحتاج الى فواكه تحتاج اني الي حليب تحتاج اني الي حاجه فنانه تشربها تاكلها بس ما ابوش معنا Fjölskyldan missti allt sitt í einni svipan þegar þau neyddust til að flýja loftarás sem var gerð á þorpi þeirra. لما تجلس بنتي بجنبي وانا تقول لي يا با انا بطني يشكيني يا با انا صدري يشكيني يا با انا راسي يوجعني احيانا احس بنفسي ابكي من غير احتزن عليها احتزن لانه فيا اروح بها ما اعيش اي حاجه انا انتقل بها من المستشفى للمستشفى يعني اعالجها يعني احنا عندنا احنا مطر كان احنا يعني جمل اقول له وصلني يجمل يروح يوصلني ايش له Læknirinn sem tekur á móti þeim segir óteljandi börn koma á spítalann sem eru jafn vannærð og samar. عندما تشوف طفل يموت وانت عاجز لا تستطيع ان تقدم له اي خدمه طبيه او اي خدمه علاجيه او حتى ما ياكل القوت الضروري يعني مشكله كبيره الطفله هي بحاجه ماسه الى التدخل وهي بحاجه الى الركود في مستشفى اكثر خدمه Í nýrri greiningu á stöðu fæðuöryggis í Jemen kemur fram að meira en 500,000 barna í suðurhluta landsins þjáist af bráða vannæringu. We have been warning for several months now that Yemen was heading towards a cliff. We are now seeing the first people falling off that cliff. Those are the children under 5 years of age. 100,000 of them are at risk of death, we are told. Fili shwili bitti وتتحسن وترجع بخير وربي يوقف الحروبات ونرجع يعني بيوتنا ونرجع محلنا اللي خلقنا فيه وشنا فيه هذا اللي نتمناه يا قا 6 hundar drápust í miklum eldsvoða í Kópavogi í gær. Eigandi segir að það hafi verið ömurleg tilfinning að heyra hundana væla og skæla án þess að geta nokkuð gert til að bjarga þeim. Mikill eldur kom upp í íbúð í þessu húsi við Arakór í Kópavogi þrjúleytið í gær. Í íbúðinni bjó Erna Óladóttir ásamt 11 hundum sem hún var að rækta. Ég var að fara með hundminn til dýralæknis og áður ég veit af bara inn á við 5 mínútur þá hringi mamma og segja þessi kveiknaði. Og ég náttúrulega bara snífið, kem hingað og fyrsta sem ég ætla að gera að reyna hlaupin. Hvers vegna? Að því að litlu pöttu mín eru þarna inni gargandi og grátandi og ég get ekki gert neitt. Þá ertu að tala hundana þína? 10 hundar voru inn í íbúðinni þar eldurinn kom upp og Erna segir að bæði hafi verið mikill eldur og reykur og því lítið verið hægt að gera. Þetta var eins og í hryllingsmynd. Allt og sárt, sko. Heyra þig, væla og skæla og berjast fyrir lífið sinni að þinni og þú getur ekkert gert. Eina sem getur gert er bókstaflega standa og bíða og vona. Ég var alveg viss það að þau væru öll farin. Þetta var það mikið. Talið er líklegt að kviknað hafi í út frá lampa. Af hundunum 10 sem voru í íbúðinni drápust 6 en 4 lifðu af. Erna fór og náði einn þeirra á dýraspítalann í dag. Halló, halló, ég er fín. Og það voru fagnaðar fundir þegar þeir sem komust lífs af komu saman í dag. Líðan þeirra er eftir atvikum. Þessi sem er í hettunni hjá þeir, hún brendi stilla. Já, hún eina sem að fékk allan eitthvað líkamlegt sár fyrir utan þessa sem að sem sagt fóru. En hún með sár á nebbanum og hún var látin en þeir náðu að lífgana við. Þannig að það bara verður sólarhringsvakt.
Angela Merkel, kanslari Þýskalands, tilkynnti í dag hertar aðgerðir til að hefta útbreiðslu koronaveiru faraldursins. Metfjöldi smita greindist í landinu síðasta sólarhringin. Aðgerðirnar fela í sér að veitingastöðum, börum og fjölda verslana verður lokað næsta mánuðin. Stórum viðburðum verður áfram frestað og fólk hvatt til að ferðast ekki að óþörfu. Allir sem geta unnið heima eru hvattir til að gera það. Skólar og leikskólar verða þó áfram opnir. Samkomubann annars staðar miðast við 10 manns. Tæplega 15.000 smit voru greind í landinu síðasta sólarhringin sem það mesta þar í faraldrinum. Staðan þykir þó mun skárri í Þýskalandi en víða annars staðar í Evrópu. Smit á hverja 100.000 íbúa í Þýskalandi síðustu tvær vikur eru 156. Til samanburðar hlutfalli hér á landi 253 smit. Það eru ekki allir sammála stjórnvöldum að ráðast í hertar aðgerðir. Eigendur veitingastaða og öldurhúsa ásamt listamönnum söfnuðust saman á götum Berlínar í dag og létu óanægju sína í ljós. Auf jeden Fall erst mal Gehör und mal nicht irgendwelche pauschalen Sätze oder Kommentare, sondern wirklich mal Gespräche auch auf kommunaler Ebene, dass die Politiker auf einen zugehen und sagen, wie kann man Kultur retten? Þeir sem þykja aðstoð hjá Fjölskylduhjálp Íslands telja að jólin verði mörgum erfið og þungbær. Mun fleiri hafa leitað til hjálparstarfs kirkjunar en í fyrra. Formaður Fjölskylduhjálparinnar segir að ríkið ætti að gefa öllum sem berjast í bökkum 100.000 krónur til að halda gleðileg jól. Fjölskylduhjálp Íslands aðstoðaði 400 heimili og einstaklinga í dag með matar úthlutun. Fólk sem þykkur aðstoð segist kvíða fyrir jólunum í ár. Mjög, já. Ég, þú veist, ég sérst bý ein núna, þannig að þessan í þessum vandamálum og ég veit ekki alveg hvernig það verður og ég veit allir eins og fjölskylda mín og mamma mín, hún þarf örugglega hjálp jólin, þannig að maður þarf að borða yfir jólin og þetta alveg stressandi tími, sko, maður alveg svona, þegar vikundar líða þá maður alveg svona farin að bara svitna, sko. Þetta skiptir bara öllu máli og ég þurft að stóla með á þetta síðustu 6 ár á og til og hef til dæmis ekki geta haldið jól síðustu ár heldur nema fyrir þessa aðstoð. Heldur að þessi jól verði þyngri heldur en önnur jól? Á nokkurs vafa. Alveg kemur ekki annað til greinum að vera meira við. Það allt dýrara, það allt erfiðara, sérstaklega fyrir sjúklinga og öryrkja, eldri borgara. Það allt þyngra. Margir leita einungis aðstoðar fyrir jólin. Viðbúið að álagið verði enn meira þetta árið. En frá því mars hafa 40% fleiri leitað til hjálparstarfs kirkjunar enn í fyrra. Áskoranirnar eru aðrar nú enn í kjölfar bankahrunsins. Bara unnum við fram á nótt og bara listum máli en núna aðalega bara miklu meira hvernig við eigum að geta komið aðstoðið til fyrir einstaklingar sem þurfa á hann að halda. Og það, við munum gera það, hvernig sem við gerum það, en bara finna lausnina. En þetta virðist vera miklu sálarlega erfiðara og efnahagslega erfiðara hjá fólki. Þannig að ástandið bara má. Hún segir ríkið geta bætt hag skjólstæðinga. Það væri náttúrulega mjög gott ef að þessi fjármálaráðherra myndi ákveða núna fyrir jólin að láta alla hafa 100.000 skattfrjálst, alla þá sem eru með svona lága framfærslu. Fjölskylduhjálpin nái ekki að anna eftirspurn. Nei, við getum það ekki. Við erum að loka núna þegar var komið 400 heimili en að því við sjáum að við erum að fá mat að þá munum við auka úthlutunardag á mánudaginn kemur og þá munum við bæta við 150-200 heimilum. Konur lögðu niður störf víða í Póllandi í dag með því mótmæltu þær nýrri löggjöf sem nánast setur blátt bann við þungunarrofi. 7 daga í röð hafa Pólverjar mótmælt lögunum umdeildu. Samkvæmt þeim aðeins heimilt að framkvæma þungunarrof ef kona verður barnshafandi eftir nauðgun eða líf hennar í hættu. Konum verður því til dæmis gert að ganga með fóstur sem ekki þykja lífvænleg. Mótmælt hefur verið í minnst 80 borgum í Póllandi og í yfir 20 öðrum ríkjum, meðal annars hér á Íslandi. Í dag var blásið til kvennaverkfalls víða í Póllandi og annað fyrirhugað á föstudaginn. Jesteśmy tu po to, żeby po prostu walczyć o nasz wybór, o to, żeby mieć wybór. Nie namawiamy do tego, żeby robić aborcję, tylko do tego, żeby po prostu mieć wybór, mieć kontrolę nad swoim ciałem i niech każdy robi co chce, chcemy mieć po prostu decyzję. Koronaveiru faraldurinn skæður í landinu. Aldrei hafa fleiri greinst eða látist úr sjúkdómnum en síðustu daga. Stjórnvöld saka mótmælendur að leggja líf fólks í hættu með því að koma saman í trássi við samkomubann.
Aðeins 2% þungunarrofa sem framkvæmd voru í Póllandi í fyrra eru heimil með nýju lögunum. Fjölmörg hafa lýst áhyggjum af stöðunni. Þar á meðal Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Katrín skrifar á Twitter að það sé mikilvægt að halda áfram að standa vörðum réttindi kvenna. En kollegi hennar í Póllandi lítur málið öðrum augum. Wolność wyboru, prawo wyboru jest rzeczywiście kwestią fundamentalną. Ale chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że żeby zrealizować tę wolność wyboru, to trzeba żyć. Ten, kto nie żyje, nie może realizować prawa do wolności wyboru. Og þá Austur Róland. Ýmis konar farartæki, fljúandi, keirandi og jafnvel skríðandi voru notuð til að leggja nýjan rafstreng til Mjóafjarðar. Rarik á Austurlandi hefur undanfarið prófað léttan skriðbíl sem fer yfir torfærur án þessa skemma land. Þetta svo kallaður buggybíl. Nema í staðinn fyrir dekkin eru komin fjögur skriðbelti. Buggybílar hafa mikið verið notað sem leiktæki, en undanfarið hefur notagildið komið í ljós. Bændur hafa nýtt á til að smala og eftir að Rarik á Austurlandi prófaði að leigja slíkan bíl í verkefni var ekki aftur snúið. Fjórir geta setið í bílnum sem Rarik keypti og hann hefur ýmsa kosti umfram sexhjól. Þannig erum við með veltibúr, þannig að við erum miklu öruggar inn í þessu og við situm hérna í fjóra punkta beltum og svo eru kostirnir líka þeir að við erum með bílinn okkar sá beltabúnaði sem þýðir að hann bara ofan á landinu, hann ekkert að fara niður í það. Hann skemmir ekki neitt eftir þessu sem náttúrulega gríðarlegur kostur þegar kemur að því að þurfa að fara yfir landsvæði sem aðrir eiga. Bíllinn hefur nýst vel undanfarið til að flytja starfsmenn og búnað upp í Austdal í Seyðisfirði. Þar sem raflínan fer yfir fjallaskarð til næsta fjarðar. Og þá erum við komin hingað í Brekkugjá fyrir ofan Mjóafjörð. Hér var starfsmenn Rarik og verktakar lagt mikið á sig í 750 metra hæð til að koma þrífasa rafmagni niður í Brekkuþorp í Mjóafjörði. Við fengum á þyrlu til að hjálpa okkur við þetta. Hún flaug upp með vírinn og við vorum í eina fjóra klukkutíma að spenna 3000 metra víra þannig á milli. Þetta var langt fram á björtustu vonum. Talsverð átök þurfti til að toga vírinn upp úr Mjóafjörði og þá reyndi á nákvæmni þyrluflugmannsins til að hægt væri að festa vírinn á staurana á fjallsbrún. Fram af fjallinu er eitt lengsta spenn landsins, eins og það kallað. Hafið á milli staura frá brún og niður í fjörðin um 900 metrar. Tilgangurinn að skila mjófyrringum tryggjafasa rafmagni og standa þar með við fyrir 2035 eða allir eru okkur með tryggjafasa rafmagn. En það margt rostungin við strönd Karahafs norðan við Síberíu í Rússlandi. Svæði var á dögunum skilgreint sem stærsta rostungalátur í heimi sem eða við byggða á strandlengjum ríkja og telur hún 5000 dýr. Áður komu rostungar þangað aðeins af og til, en nú hafa þeir greinilega ákveðið að setjast þar að. Á haustin, þegar stór hafsvæði eru íslaus, yfirleitt líf og fjör hjá rostungum á þessum slóðum. Уникальность его в том, что он все остальные, вообще все остальные лежбища атлантического моржа исключительно на островах. Исключительно на островах. Это единственное во всей вселенной лежбище на материке. Hálgert sjósund æði hefur gripið sig á Þórshöfn og hópur kvenna þar hefur farið reglulega í sjóin í allt haust. Þeir segja að allt sem þeim hafi verið sagt hver sjósund sé holt og hressandi hafi staðist. Á Brekknasandi rétt sunnan við þorpið á Þórshöfn fríður flokkur kvenna á leið í sjósund og það stutt í frostið rétt einstigs hiti. Æ, þetta bara búið að vera eitthvað sem við hefur blundað í mörgum okkar lengi og við ákvæðum bara að láta verða af þessu. Við vitum náttúrulega að þetta á að vera allra meina bót og við verðum bara að prófa það á okkur sjálfum. Og hvernig hefur verið? Bara geggja, þú sér það, hér erum við einni gráðu, alveg bara hel sjúkar að vera hérna. Það 20 konur í sundtópnum, mæta stundum allar og stundum færri eins og í þetta sinn. Stundum eru 3, stundum eru 12, 10, stundum er farið tveimur hópum sama daginn bara fyrir eftir hvað erum að vinna lengi og annað. En áhugin það mikill að það fengu sérstakan fyrirlestur sjósund og lærðu þar ýmislegt gagnlegt. Sko, aðalega það að við erum búin að vera að stunda þetta núna í 2 mánuði og við erum alltaf of lengi í sjónum. Það var að helsta sem við lærðum. Og hvaða tími á langur? Sko, þegar hálftíma, það svolítið langt.
Þannig að við ákvæmum að vera bara í svona 5 mínútur núna. Og hér er engin ylströnd eða heitir pottar, bara ískaldur Þistilfjörðurinn. Var ykkur ekkert kalt? Jó, en svona gott kalt. Það er svo skrítið. Ég hef aldrei getur að trúa þessu bara hvað þetta hefur góð áhrif. Man líður alveg ótrúlega vel. Það er líka rjóning. Haldið þetta út alveg í alla vetur? Já, það verður gaman að fá þig aftur í heimsóknin í desember og aftur í janúar og febrúar. Já, við ætlum að halda þetta út. Við ætlum kannski ekki að þurfa að brjóta klakana af til að fara oní, en við ætlum að reyna að fara í öllum hitastígum. Og þá að verðinu, spurning hvernig viðrar til sjósunds. Það hefur blásið talsvert á landinu í dag, sérstaklega sunnanlands, og herðir vind nú þegar líður á kvöldið. Gular viðvaranir hafa verið gefnar út af þeim sökum á suður og suðausturlandi og gilda þær fram á morgundaginn, en þá fer að draga úr vindi. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir spá næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem að Einar Örn Jónsson býður upp á í kvöld. Evrópska handknattleikssambandið hefur frestað leik Íslands og Ísrael í undankeppni EM 2020, sem vera átti 7. nóvember næstkomandi í óþökk HSI. Þetta olli okkur vonbrigðum með ákvörðun. Fráfarandi forseti spænska félagsins Barcelona segist hafa sagt af sér í gær þar sem ekki var hægt að halda kosningu vantraust á hann í miðjum heimsfaraldri. Og heimsmeistarinn í 100 metra hlaupi karla Kristján Kólmann var í gær dæmdur í 2 ára keppnisbann og missir af Ólympíuleikunum á næsta ári. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessu fréttatíma. Tillögur að nýjum sóttvarnaraðgerðum eru væntanlegar frá sóttvarnalækni á morgun eða hinn, en hann segir stöðuna hafa versnað frá í síðustu viku. Verði þær hertar komið til greina að færri en 20 manns megi koma saman. Þetta var eins og í hryllingsmynd, segir eigandi 6 hunda sem drápust í eldsóða í Kópavogi í gær. Hún heyrði angistaróp hundana en gat ekkert gert. 4 hundar lifðu eldsóðan af. Vandinn er alvarlegur þegar þú þarft að horfa í augun á deyjandi börnum og getur ekkert gert til að hjálpa þeim, segir læknir í Jemen. Hjálparsamtök segja stöðuna aldrei hafa verið verri. Mun fleiri leita til hjálparsamtaka í ár en undanfarin misseri. Fólk segist kvíða fyrir jólunum. Formaður Fjölskylduhjálpar Íslands kallar eftir að ríkið létti undir með þeim sem verst standa fyrir jólin. Rarek á Austurlandi prófar nú nýtt torfærutæki sem fer yfir land án þess að valda skemmdum. Stundum liggja raflínur algjörar ófærur og þyrlu þurfti til að toga streng upp á fjallsbrún í Mjóafirði. Þessu fréttatíma er lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar eru klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið þið sæl.